Nggih. Sekenang nak tepuk tangan, cara ngulah kedis di umum. Nah, kemarin semangat berarti sehat sareng sami nggih. Nggih, astungkara sehat, nunas ica sareng sami. Harus kedingitang ragane. Pang nyak sehat tepuk tangan. Magenep kurenan tiang bes liwat tepuk tangan kan ke bungutne bujuh. Ewah lah kurenan yang ibu-ibu jadi tepuk tiang pas sing cukup skincare 5 kali gitu. Kurenan tiang murah tuh potongannya gede kulitnya selem. Dia naliang cara ulung di belantih, belum buku katih. Tiang ngaukin kurenan ca bahasa jani, mah, mah, gitu. Kurenan tiang gitu sih, papah. Papah, papah topok. Tiang topok, uluk tiang ngurah dan. Bangkung tiang Dewi dan. Dongan adan bangkung kan kurenan. Kurenan tiang Nyoman Jebek gitu.